ະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ພວກເຮົາມາແຄມປິງຢູ່ຮິມເລກມື້ນີ້ ຢູ່ໃນ Sequoia National Forest. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເດືອນ 7 ວັນທີ 4 ເນາະ July 4 ພາຄອບຄົວມາແຄມປິງ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງເຮັດບາບີຄິວ ຕອນນີ້ປະມານ 9 ໂມງເຊົ້າ ຕອນນີ້ກຳລັງປີ້ງໄກ່ຢູ່ເນາະ. ຊິມີປີ້ງກະດູກຂ້າງໝູອີກ. ທາງພີ້ພວກເຮົາກໍມີໝໍ້ຕົ້ມສາລີ ຕອນນີ້ເຮົາເອົາແນວເຕົາໄຟມານຳເນາະ ມັນຄ່ອຍງ່າຍ. ມາເບິ່ງສາລີ ສາລີກໍກຳລັງຟົດດຽວນີ້. ນີ້ ບັນຍາກາດເຮົາກໍຢູ່ໃນປ່າເລີຍເນາະ ນີ້ເນາະ. ນີ້ກໍແມ່ນເຕັນຂອງພວກເຮົາອັນນີ້. ສະບາຍດີ Brian ສະບາຍດີ. You like your corn or what? Huh, Brian? Let me see. Let me see your face. Let me see. Turn around. I can see my face. You eat all the corn or what? Let me see. Almost. How was it? Good. Oh. Let's see, look, all this corn. We start off with the corn, guys. ກິນສາລີກ່ອນເນາະ ກັບຮອດດອກຕອນເຊົ້າ. Hot dog bun. It's a hot dog bun. I know, but I don't see it. Okay, no, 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 no. ສະບາຍດີ ອັນນີ້ສະບາຍດີ. Hi, ສະບາຍດີ. Good morning, good morning. I know we had hot dog bun. ບາບີຄິວໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ Steven. ສະບາຍດີ. Camping. Another year, huh? Another year. Another year. Early, what's that, coffee? Yeah, early coffee. Morning coffee. What's your coffee, Nick? I didn't make it yet. Right here, your coffee. You say coffee. Oh, say ຕອນນີ້ກໍກຳລັງປີ້ງກະດູກຂ້າງເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ. ກະດູກຂ້າງແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ. What is the table for the barbecue? Hey, look at all the camper. Hi, little camper. They're looking for wood or what? Yes, sir. Hey, Christian, good helper. ຢູ່ທາງພີ້ກໍມີນ້ຳຫ້ວຍທາງຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ ພີ້ ຢູ່ລຸ່ມມີນ້ຳຫ້ວຍ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາຢູ່ກໍໃກ້ໆແຄມທາງເນາະ ພວກເຮົາຈອດຢູ່. ອັນນີ້ກໍເຕັນຂອງພວກເຮົານີ້. Yeah, there's a case back there. Yeah. Oh. Hey, did someone put my fire stick or my walking stick in there? Yes. Cool. Oh, okay. Oh, yeah. I'm about to say, look at mine real quick. You see the one sticking out right there? Yeah, I know. I see one. ເພິ່ນກຳລັງຄົວກິນເນາະຕອນນີ້. What you guys making, honey? What you guys making, Kelly? Mexican ceviche. Ceviche? Ceviche. Shrimp ceviche. Ceviche, ceviche ພີ່ນ້ອງ. Gonna taste delicious, delicious. I love it though. ພວກເຮົາກໍເອົາເຮືອມານຳມື້ນີ້ ເຮືອນ້ອຍມາເນາະ ຊິໄປຂີ່ຢູ່ຮິມເລກພຸ້ນລະ. ພວກເຮົາຢູ່ໃກ້ໆແຄມທາງນີ້ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ວິວງາມພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດສົນໃຈມາທ່ຽວ Himmer Lake ເດີ. ມັນຢູ່ພຸ້ນກໍມີເຕັນຢູ່ພຸ້ນອີກ. So Brendan, Hello. How you like camping so far? It's amazing. Good, huh? Yeah. Good view, nice weather. Yes. Gonna go fishing a little bit? Yeah, and we'll go fishing in a little bit. ນີ້ກໍກຳລັງຄົວກິນເນາະນີ້ເນາະ. You can see Iman? Yes. Hi, Iman. Hi. Yeah, the one when I went to buy the dog food, the other, the meat handle, and they had a different $1 can for me. Hey guys, look, Steven burning my barbecue again. Yeah, I got you. Oh, look at that. They're making some good barbecue here. Oh, yeah. This is portable barbecue. This one we could eat at the lake. Barbecue ເນາະ ໃສ່ຕື່ມ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວນີ້. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຊິກິນເຂົ້າເນາະຕອນນີ້. Oh, look, we're eating all the good food, guys. That doesn't look good. Chicken wing, ribs, breakfast. Breakfast. Camping food, camping food. ກິນແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ທີ່ຢູ່ໃກ້ໆ ອັນນ່າ ເຕັນ ແລ້ວກໍຢູ່ໃນປ່າໄມ້ເນາະ. Brian, get up, Brian. Why you laying down? You look like snake eating. Look. I don't want my shoes. You gotta turn to a snake. I don't want to take off my shoes. He said his hands dirty. You don't want to touch it. Yeah, I don't want to touch my shoes. Okay. There's wipes. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍກຳລັງຂີ່ເຮືອເນາະ ຂີ່ເຮືອຊິໄປຕຶກປາ ນີ້ ຢູ່ Himmer Lake ນີ້ ເປີດຢູ່ຂ້າງໆ. Well, it wasn't that far. I know it is, Goshay. ບັນຍາກາດກໍງາມພີ່ນ້ອງ ເປັນຄົນລອຍນ້ຳເນາະ ວິວກໍງາມ. ຢູ່ທາງພຸ້ນກໍໝ່ອງ Christian Camp ເນາະ ທາງນັ້ນ ຄົນອັນນ່າ ເຂົາເຈົ້າມາຫຼິ້ນຂີ່ sailboat ເນາະ ຂີ່ paddle boat ຢູ່ພຸ້ນ. ຄົນເຕັມພີ່ນ້ອງພຸ້ນ ມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເຂົາເຈົ້າເຮັດໄດ້ຢູ່ນີ້ ຕຶກປາຕຶກຫຍັງພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນຊິໂດດອັນນ່າ ກ້ອນຫີນທາງນັ້ນ. ຄັກເດີພີ່ນ້ອງ ຂີ່ເຮືອຫຼິ້ນມື້ນີ້. Honey, how you like it? How you like the boat? Good. So far, so good. We haven't catch any fish yet. No fish yet. But we're gonna try right now. We're gonna get it, Mex. Limit it out. Look, they do handstand over back there. Look. Where? On the paddle boat? Yeah. On the paddle boat? ໂອ້ ຄັກ ຄັກ ຄັກ. Look at my hat. ພໍ່ກໍຂີ່ເຮືອອ້ອມຫຼິ້ນຢູ່ lake Himmer Lake ເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ. Alright, good, good, good. We're going fast, you know. We are going fast. We're going fast, huh? Yep. No, we are going fast. ອັນນັ້ນກໍແມ່ນ Sandy Cove ອັນນີ້ ຄົນບັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຄົນຂີ່ paddleboard. us, Steven. We're having fun, huh? Enjoy our coffee. We're going around the lake. Today, see the view. Today we go around the lake today with the aluminum boat today. No more, they say no motor, only trolley motor. Only motor. A lot of people. Nice view. Jump off. Come on, Brandon. Jack will record you. Jump, Brandon. Tiff, you too, jump. Jump, Tiff. Some backflip. Don't do it. You're scared. Do some backflip. You're scared. You won't do it. Just don't hit the rock though. That was, Are you standing up? That was, You won't do it. You better push at least 2 feet off the back. Oh. Nice landing. You got it, Brandon. I'll come with you. Huh? Go faster. No, no. Go faster. Go faster. Let me see. Hi, guys. Let me see. Huh? Let me see. Hey, they're racing over there, guys. Look at this ball. They're paddling. That's what we need to do. Practice at that ball. The other one. Yeah, I know. Wait, look, they're having fun. Yeah, let them, they're having fun though. Then there's another group coming now. ເປັນເດັກນ້ອຍກໍມ່ວນພີ່ນ້ອງ ຕຶກປາ. They're having fun with the birds. You make your fish. Brian, what are you catching? Getting Nino. Little fish. Yeah, boat racing team. Hey, there's a lot of wood right here, though. There's a lot over there too, over there. You watch out over there. ຄົນກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຄົນພາຍເຮືອ ຂີ່ paddle boat. ບັນຍາກາດຢູ່ Hima Lake ເນາະນີ້ເນາະ. I think so. Altitude, Joy, altitude. Tiff, you catch any fish yet? No. Or you catching some sunburn? Zach, I don't know. Look, your What is you eating? What you eating? Chocolate chip cookie. Is it good? From the store nearby. It's like 5 miles away. Hurry. Hi, Brian C. Hi. What are you guys catching? Minnows. Minnows? Yeah. What are you trying to catch minnow with? You just wanna catch it? What did you catch, Chris? Small one. Let me see, Chris. Don't take. Oh, you guys use the wax worm? No, it's not wax worm. No, I said you guys use the wax worm to catch the little fish. It's not wax worm. Oh, what is it? It's a chicken. Oh, chicken. Chicken, chicken. Let me see, Chris. It works. I caught four already. Or they caught four. Oh, you caught one, you caught one. Yeah, I caught one. You can't see anything in there. It's all dark. I got it, I got it, I got it. Hey, bring it now, Brian. We're gonna do it for real. Here. Can you hold it for one? What is this, a Lao style or what? Bye, Brian. Hey, we got a lot of food. Fish look like this, they say. Natural fish. What is that? I can't see that good, but yeah. What is that? Fish. Yeah, like grilled fish. Oh, pakuna fish.